Lah, suara apaan tuh? Barusan? Orang ngecor kali ya? Perut gua lapar banget ini gua. Lu gimana sih? Tadi bukan nasi uduk Polala udah dua bungkus. Lah iya dua bungkus, tapi kan secentong doang. Bungkusnya doang dua itu biar kagak bocor kali. Nah, pas banget ini kita lagi di kebon. Kita ngebolang aja yuk. Yaudah ayo, lapar banget ini gua. Ya udah. Eh, tar dulu. Lah, ini kan tempatnya angker, Pet, kata orang mah. Ah, gua udah lapar banget. Udah yuk. Ya elah, Pet. Nah, ada pohon jambu tuh. Enak bener kayaknya nih ah. Tar dulu, jangan main comot-comot aja lu. Misi-misi dulu orang mah. Ah, darurat ini, lapar banget. Udah sikat aja, ayo. Ah. Ah, serah lu dah. Mana ini? Pentil semua, belum ada yang mateng. Pahit. Pet, cariin dah tuh yang mateng. Pet. Pet. Astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi. Eh, wah, salah doa gua. Apa gua kata? Orang kalau ke tempat angker mau baca doa dulu kek. Astagfirullahaladzim. Eh, sadar lu. Alhamdulillah, hidup gua. Buset dah, lu keselak jambu. Gua kira kesurupan, tadi mau gua biarin aja. Buat lu dah. Ih.